Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass, akken teẓram, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, wagi d le principe-nneɣ. Ass-akini, nesɛa inebgi lḥerma yid-neɣ d yiwen usupporter n la JSK, bien sûr, d Lḥaǧ Nurdin, i tettwalim akkin à côté. Azul, Lḥaǧ, lɛeslama-k. Ɛeslama-inek. Donc, ad yeqqim yid-neɣ, ad t-nesteqsi cwiya ɣef la JSK, amek i tt-yettabaɛ, ad t-nesteqsi ɣef kra n tlufa diɣenni, temɛict, lɛid i d-itteddun, d wayen nniḍen. Ad t-id-nesteqsi kra, ad ɣ-d-yini, ad ɣ-d-yawi awal ɣef wayakini. Ass-akini, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, iḍelli akken teẓram ur d-xdimeɣ ara le direct, donc, akken teẓram, yella-d wawal ɣef Ouattara, amyurar n la JSK i d-wwin di le Burkina Faso. Taggara, ayen fi tɛewwel fell-as la JSK, taggara ur teffiɣ ara fell-as, netta diɣen ur teffiɣ ara fell-as. Donc, akken teẓram, iḍelli txebber-d la JSK belli temsefham yid-s bac akken ad iruḥ di la JSK, akka tettwalim tteswira-ines, netta akked uselway ajdid n la JSK, Mass Ɛacur Cellul. Donc, Ouattara ad iruḥ, imahat llan wid ara iruḥen nniḍen, heggaɣ-d akka ad awen-id-fkeɣ à peu près d acu les contrats, les joueurs, ad wen-ten-id-sekneɣ, imahat ad nuɣal ɣur-sen plus en détail, ass-agi ad ten-id-sekneɣ kan akka s lemɣawla. Donc, llan wid ara iruḥen, llan wid imahat ara d-rekrutin, heddren déjà ɣef yiwen umenṭag tama n Weqbu, ara d-awin imahat ar dakini ɣer terbaɛt n la JSK. D acu kan, ass-akini tura, pour le moment, ayen i yerran lwelha, d timlilit i d-itteddun gar la JSK akked la JS Saoura dihina di Beccar. Beccar, d timlilit ara d-yilin, akka tettwalim dakini, ɣef 5 tmeddit. Ass-akini yeffeɣ-d s wudem unṣib la commission d'arbitrage i d-yeqqaren belli les arbitres d Buxalfa, Ɛerraf, Ɛeyyad akked Sasi. D acu kan, Buxalfa, ad ken-id-smektiɣ, d netta i yellan ɣef uqerruy n temlilit n l'USMA d JSK, akken teẓram. Aṭas n wawal i d-yellan fell-as, akken texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Aṭas n wawal i d-yewwin ɣef Buxalfa, imi am wakken yekkes-as apenalti i la JSK di lweqt-is, la phase aller. Donc, voilà, d acu ara d-nini, la journée ara d-yilin ass n 13 juin akini, c'est-à-dire s lazekka, ad d-tili, donc, Larebɛa d l'USMA, Magra d CSC, CRB d Cclef, l'MCO akked Lbeyyeḍ, l'US Biskra akked Xancla, la JS Saoura akked JSK, Muludya n Lezzayer, Celɣum Lɛid, Sṭif akked le PAC. La JSK ad turar, donc la JSS, la JS Saoura deg unnar n 20 ɣuct 55 ɣef 5 tmeddit. Tura, ad uɣaleɣ, bien sûr, ar unebgi lḥerma-nneɣ n wass-akini, ad t-id-nesteqsi, Lḥaǧ Nurdin, tettabaɛeḍ la JSK, mazal tettabaɛeḍ-tt akka am zik, neɣ mbibɛid kan tura? Xaṭi, mačči am zik. Zik-nni nettabaɛ-itt, qerreb amikru cwiya. Zik-nni nettabaɛ-itt, nettruḥ même ar tmura, nettruḥ ar Qsenṭina, ar Wehran, ar Lezzayer. Anda tebɣu tleɛb JSK, nettabaɛ-itt asmi meẓẓiyet. Ma d tura meqqret, nettabaɛ-itt kan ɛla bɛid. I tilivizyu. C'est vrai, surtout deg wasmi lḥala-ines cwiya mačči akka am zik. Zik-nni tettawi les championnats, tettawi les coupes, tettawi, labas biha, yeɛni. Donc, Ntabaɛ-itt vraiment, nḥemmel-itt. Ur tt-nettu ara, xaṭer JSK tḥemmleḍ-tt daymen. D symbole-nneɣ. Mais tura ulamma, yeɛni, c'est vrai, meqqrit cwiya. Donc ur nettcewweq ara yis, xaṭer ur trebbeḥ ara souvent, nebɣa ad terbeḥ. Quoi terbeḥ souvent, ad tt-ntabaɛ. Imi ur terbeḥ ara souvent, nettraǧu. Tura yettaččar le stade, akken teẓriḍ, ur ẓriɣ ma tselleḍ, ma tettwaliḍ les matchs, yettaččar vraiment le stade. D acu, c'est vrai, d ilmeẓyen, ibeddel diɣenni le climat n yemferrǧen, mačči am wid n zik. Wid n zik, ur ẓriɣ ma tecfiḍ, ulac yir lhedra, ulac aneɛɛel, ulac, ur nettwali ara akka yiwen yettneɛɛil un joueur, neɣ un dirigeant, neɣ d acu i twalaḍ? Icbi-d Rebbi, tura le monde est numérisé, yuɣal l'information elle circule rapidement. Zik-nni, l'Europe, par exemple, ur tt-nettferriǧ ara, nettferriǧ yiwen n lmatch deg wass n larebɛa, yerna la Coupe des clubs champions, imir-nni, lweqt-nni. Donc, ur nettwali ara, ur neẓri ara nekkni Real Madrid ma tessen ad telɛeb, neɣ Manchester City, neɣ le Bayern, neɣ Paris Saint-Germain. Donc, ur nettwali ara lleɛb, ur nfaq ara, yeɛni, d acu i d le football. Mais nettwali kan dagi Lezzayer, ntabaɛ les clubs n dagi, d win i d le football, xas yelha, xas diri-t, lmuhim, nettwali-t. Mais tura ma ad tferriǧeḍ kečči, ad tferrǧeḍ Real Madrid, Manchester City, umbeɛd ad d-tafeḍ telɛeb JSK contre Megra, mačči kif kif ara. Non, dinna Gourbi Palace, donc ça, c'est pas la même chose. Ah, c'est vrai. Et reste tout de même, le football, c'est de l'art. Donc, c'est de l'art, ça veut dire, ça crée l'ambiance, ça crée l'espoir, ça crée beaucoup de choses. C'est pour ça, d'ailleurs, les jeunes, tura ttɛemmiren stade, surtout JSK, ttɛemmiren, parce que pratiquement, c'est le seul, c'est-à-dire moyen i s-izemren ad ddifulin cwiya, ad ferḥen, ad uqmen, surtout ma terbeḥ, ferḥen yid-s. Oui. Teddiplasiḍ, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka anwa match i ɣur teddiplasiḍ? Cfiɣ teḥkiḍ-iyi-d yiwen ubrid, truḥem ar Ɛin Mlila neɣ anda i truḥem, imi d-teqqlem, waqila yella ṭṭrad deg ubrid. Tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ? Xaṭi, mačči ar Ɛin Mlila, ar Qsenṭina. Stade-nni n Qsenṭina, telɛeb JSK MCO, la demi-finale la Coupe d'Algérie en 1986. Voilà. Voilà, nruḥ armi d Qsenṭina, neḥḍer dinna, terbeḥ JSK ɛla kulli ḥal, imir yella Bwic, yella Mennad, yella Fergani, yella Jean Boujet, meɛruf, imir trebbeḥ. Mi ara ndiplasi, toujours ad nessefraḥ. Donc, mi d-nuɣal, ɛla kulli ḥal, ḍran cwiya, surtout lǧiha-nni n Lɛulma akked Sṭif akk wayenat, kkaten-aɣ-d les bus-nni, rẓan-aɣ-d akk cwiya les bus. Mais quand même, reste tout de même, akka. C'est un souvenir quand même. C'est un souvenir, ntabaɛ JSK. Cfiɣ autre chose, la finale la Coupe d'Afrique, la première Coupe d'Afrique i telɛeb JSK, en 1981. Eh ben, nekcem, lxawa kecmen ar winat ar le stade, nekk lliɣ étudiant, on était étudiant. Nekcem ar le stade ɣef 8 n ṣṣbeḥ, nettat ad telɛeb ɣef 4. Voilà. À 8 heures du matin i nekcem ar le stade bac akken ad nferreǧ le match, dagi le stade dagi, 1er novembre. 1er novembre. Bac ad nwali le match, terbeḥ ɛla kulli ḥal JSK 4-0. Voilà, c'est un bon souvenir, voilà. Absolument. Voilà, nruḥ ar 5 juillet. La finale la Coupe des Coupes en 95, waqila. 95, si je me souviens bien, c'est 95. Ḥeḍreɣ la finale la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Afrique des Coupes. Oui. Imir-nni, la Coupe des Coupes, imir. Waqila, c'était la dernière édition i yeḍran, waqila, tewwi-tt JSK. Oui. Voilà. Autre chose, ma tura wala ma truḥ ɣer Tura ttabaɛeḍ kan télévision. Kan nettwali kra lɛibad nessen-iten. Oui. Absolument. Joueur, lah ma ssneɣ ula d yiwen ujewwur. Ma d wigi akk les dirigeants akk ayen akka, nettissin-iten, nettemlili-ten, voilà. Oui. Iba, tanemmirt-ik, merci. Qqimet yid-neɣ, mazal ad d-nawi kra isallen. Akka wen-id-nniɣ, llan kra n yimyuraren i mahat ad ruḥen. Llan wid i d-yewweḍ les contrats-nsen, meɛna akken teẓram, ad ten-teḥwiǧ la JSK, ladɣa kra n les valeurs sûres, akka tettwalim dakini, Mwaki akked Nezla. Mwaki yewweḍ-d le contrat-ines ad ifak mois de septembre. Nezla diɣenni, il est blessé en plus, c'est un cadre en quelque sorte de la JSK. Malheureusement, il est blessé, tura tteswira d-yettbin daki yebda yettuɣal-d. Donc llan wid akka les contrats-nsen qrib ad faken. Heggaɣ-d akka une série, donc wid ara yeqqimen d wid, mačči wid ara yeqqimen, axaṭer ad sen-renouveler le contrat, mebla ccek, wid i teḥwaǧ la JSK ad sen-renouveler le contrat. Donc, mais quand même, xedmeɣ-d un point de situation, amek i t-id-tewwi la LFP, les contrats, amek i ttwasejlen. Akka tettwalim dakini, les fins de contrat n les joueurs akini, Geṭṭal ad ifak 26 septembre, Mwaki deg wass umenzu n septembre 2023, donc Buḥkak diɣenni netta le 15 août 2023, Nezla le 1er juillet 2023, Ṭalaḥ le 26 septembre 2023. Wikini ad ifak le contrat-nsen, akka wen-id-nniɣ, donc pratiquement taggara n la saison akini. Mais wiyiḍ, llan wiyiḍ nniḍen, normalement, ur ẓriɣ ara anda rriɣ, voilà, les fins de contrat en 2024, 2024 d wikini, Uqasi, ma d taggara n la saison 2024, Ɛlili, donc Uqasi le 1er août, Ɛlili le 20 août 2024, Ben Youssef le 20 juillet 2024, Bouxenchouch le 20 février 2024, Boumchra le 26 septembre 2024, Chraitia le 10 août 2024, Guenina le 20 août 2024, Ouattara, atan dayen netta yemsefham d la direction bac ad iruḥ, tiyi yesɛa le contrat-ines, yetteddu arma d 16 ɣuct 2024. Salhi le 25 7 2024, Sidi Salah le 15 août 2024, Souyad le 21 février 2024. Wiki 2024 akkit le contrat-nsen yetteddu. Ad nkemmel wid n 2025, wid yestenyan leɛqud arma d 2025, d Ben Zayed, netta ad ifak le 6 août 2025, Ayt Ɛetman, melmi d-yewweḍ kan, netta ad ifak le 29 7 2025, Smajlajik le 29 7 2025, Zerdoum le 20 août 2025, Boualia le 6 août 2025, Ould Hammou le 1er juillet 2025, Redjem le 31 juillet 2025, Mejadel le 20 août 2025, Maâtallah le 31 juillet 2025. Akka tettwalim, ketbeɣ-t-id i ukessar-nni, les données officielles i tent-nufa di le site de la Ligue de football professionnel. Din i ten-id-newwi, ha? Ma yella kra n lɣelṭa, dinna à leur niveau. Donc, newwi-t-id deg umkan-nni. Nenna-yas ad nxebber bac ad teẓrem anwa i d les joueurs, yeɛni les contrats i sɛan, llan wid yesɛan arma d 2025, voilà. Tura est-ce que ad recruter la JSK neɣ xaṭi, taki ur neẓri ara, ar zdat ara d-ibin d acu ara d-tawi la JSK d ajdid, d acu ma ara tserreḥ, xaṭer llan kra i ma ahat ad sen-tserreḥ, xas le contrat-nsen ɣezzif, i ma ahat mu wulmen ara la JSK ad sen-tserreḥ. Tura nuɣal kan la programmation, bac uqbel ur nettɛeṭṭil ara, nwet ad nɛeddi. Donc, d acu i d-itteddun ar zdat? Tedda-d, Donc, le 26e journée, ass n ttlata-yakini. Umbeɛd ad yili le match en retard, l'USMA MCA, ad yili le 16 juin. Umbeɛd la 27e journée, ad tturaren ass n 19 juin. La 28e journée, ad tturaren ass n 23 juin. La 29e journée, ad tturaren ass n 27 juin. La dernière journée, lmeɛna-s JSK akked CRB, dihina di CRB, ad uraren ass n ssebt amezwaru n yulyuj. Wigi. Match en retard, la JS Saoura, l'USMA, ad uraren ass n 4 juillet, ma d ayen ifak pratiquement le championnat, akka tettwalim. Donc, voilà, nniɣ-as ad wen-id-fkeɣ les données-agi bac ad teẓrem kan d acu yettrajun ar zdat. Voilà, donc, ad nuɣal kan ar Lḥaǧ Nurdin. A Lḥaǧ, ussan-akini, xas ad neffeɣ, yeɛni, un peu le sujet, neffeɣ le sujet. D acu twaliḍ di le climat-yakini yettbeddilen, da d ageffur, da d asemmiḍ, da d aẓɣal, amek, d acu-t, d juin, juillet neɣ janvier, amek ara s-nsemmi? Maɛlic a xuya, teẓriḍ amek, ulac micro-agi cwiya kan. Ah, maɛlic, ṣṣut i d l'essentiel. Mačči d TF1 nekkni. Maɛlic, mais lmuhim akk i d-tefkiḍ, win ay d-tefkiḍ. Dayen, dayen, twalaḍ n'improviser tura akka direct. Tefkiḍ-iyi-d wagi, tura ttɛebbiɣ deg-s. Ata yekkat-d ugeffur deg-i. Yekkat-d ugeffur deg-i. Axxam. Atan zdat, mi qerreb ɣur-s. Ilaq ad tqerrbeḍ ɣur-s. Studio d aḥmayan. Voilà, normalement ad necɛel climatiseur, mais maɛlic. Xaṭer iḥma lḥal ass-agi, vraiment iḥma lḥal. Absolument. D lweqt yesɛa kul ḥal. C'est vrai, les saisons uɣalent mxalafent, yeɛni. Ccetwa terruṭardi cwiya. Terruṭardi, mais maɛlic, ça, c'est pas la première fois. Ur tettḍur ara, yeɛni, lḥala-agi-nni, ur tettḍur ara imahat ayen ttjur lfakya, azemmur, amek i s-qqaren diɣenni, nneɛma, irden, ur tettḍur ara, yeɛni, ageffur-agi d-iwten ineggura-agi. Si, aṭas i tḍur, aṭas i tḍur. Ageffur-agi aneggaru, aṭas i iḍur. Iḍur vraiment, iḍur irden, iḍur nneɛma, iḍur lbakur, iḍur akk leḥwayeǧ i yewwan, ur tent-id-kkisen ara, même leḥcic, leḥcic i yettaken lqerḍ, neɣ amek i qqaren, kul yiwen amek i qqaren, wi qqar-as tuga, d lqerḍ, neɣ leḥcic. Tinna, aṭas ara yerkun deg-s, aṭas ara yuqmen, mais aman d lɛali-ten toujours, parce que lhan diɣen en contrepartie, lhan i tẓurin, lhan i uzemmur, lhan beaucoup lfakya, mazal ur yewwin ara. Tinna tuḥwaǧ aman. Yeɛni ma ad ṭṭerḍqent tɛwinin, ad ččaren ibaraǧen. Tamɣur, ibaraǧen rnan-d cwiya, xas akken ur d-rnin ara aṭas, mais rnan-d cwiya, voilà, uzzlen waman, c'est déjà ça. Lqaɛa teswa aman, telha diɣenni. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Nniɣ-as kan, acḥal d abrid i k-id-nniɣ, nniɣ-as keččini, quand même, d udem wid ixeddmen le droit, yettabaɛen le droit. Nniɣ-as, est-ce que tzemreḍ ad ɣ-tweɛdeḍ akka ad nxeddem des émissions de droit ar zdat, neɣ d acu i twaliḍ? Nezmer, pourquoi pas. Nxeddem akka des directs, anda zemren ad ssiwlen yimdanen ɣef temsal akkagi, umbeɛd, keččini, ad sen-id-tefkeḍ des indications, amek i zemren ad frun timsal-nsen, les procédures, tzemreḍ ad ten-id-tɛiwneḍ akkagi en direct, imahat ar zdat, ma tebɣiḍ ad nexdem tadwilt akkagi, au moins une par semaine. Ad ɣ-tweɛdeḍ? D lweqt, lmuckil d lweqt. Imi tzemreḍ ad lweqt, ilaq ad s-nexdem lweqt, bac akken ad nili ponctuel, mačči ad nettwaliɣ. Tadwilt am tagi, nexdem-itt, nekk xedmeɣ-tt i ṛṛadyu Tizi Uzzu pendant presque une année. Yella chaque semaine nesɛa tadwilt deg wass n ttlata, di 10 alamma d 12, en direct, ssawalen-d lɣaci, aṭas i tt-ittabaɛen, aṭas i yesfaydin deg-s. Pourquoi pas, nezmer ad tt-nexdem. Nezmer ad tt-nexdem akkagi. Ma yella ad tɛiwen lɣaci, pourquoi pas. Lqanun tteḥwiǧen-t akk yimdanen. Les procédures, aṭas ur tent-issinen ara. Aṭas i iɣerrqen i les procédures pour rien. C'est-à-dire, bac ad ibeddel isem-is, par exemple, bac ad irectifier le nom-ines, ad tafeḍ ur yeẓri amek ara yexdem meskin. Winna, on peut toujours, pourquoi pas. Voilà, des conseils juridiques, akkagi. Nezmer ad nɛiwen, ttilint ɛla kulli ḥal sur internet, mais s teqbaylit ur qwant ara, yeɛni. C'est pour ça, pourquoi pas. Ad nseyyi ad tent-nexdem. Inchallah. Eh ben, tanemmirt, merci beaucoup. Imi ad tefkeḍ lweɛd akkagi, ad tent-nexdem abrid i ssmana, abrid i 15 yum, ulac fell-as, ad t-nexdem akka en direct. Kan lweqt. Ih, ad s-nefk lweqt. Ilaq lweqt i ara tt-nexdem. Gal, par exemple, ɣef 9 n tmeddit akka, am tagi txeddmeḍ akka tura. Ɣef 9 n tmeddit, ad nexdem ssaɛa, matalan, ssaɛa, ad testeqsiḍ, voilà. Direct, ad d-nawi un sujet bien déterminé, axaṭer muc ad nettɛummu, ad d-nawi un sujet bien déterminé, ad nehḍer fell-as, en même temps, ad nsel i lɣaci, win, celui qui est intéressé, win yellan intéressé, ad t-id-nessefhem s teqbaylit, s trumit, s taɛrabt, même s tegnizit, mačči muckil. Eh ben, tanemmirt-ik, a Lḥaǧ Nurdin, merci beaucoup, imi ɣ-d-tweɛdeḍ akkagi. Tura, ad nɛeddi balak s wayen i s ara nfak tadwilt-nneɣ, ad nfak s tmeɣra tameqqrant i tettheggi, ǧǧet kan dinna, mazal balak ad d-uɣaleɣ ɣur-k une dernière fois. Ad nruḥ ar Uqbu, akken teẓram acḥal ayagi nettabaɛ tarbaɛt n Uqbu, ɣef wayen i d-yettilin yid-s, bac kan ad wen-id-iniɣ belli tettheggi yiwet tmeɣra tameqqrant n taggara n useggas ara d-yilin ass n lǧemɛa-yagi n zdat-neɣ, 16 juin, zdat tɣiwant n Uqbu, la place-nni meɛrufet dinna deg Uqbu. Ad wen-id-sekneɣ kan le message i d-tefka terbaɛt n Uqbu, i d-iqqaren tger tiɣri akkit i les fans, d wid iḥemmlen akkit l'Olympique n Uqbu, belli ad d-tili tmeɣra n walluy-akini n terbaɛt n Uqbu ɣer la Ligue 2. Donc, ad d-rzun wid yebɣan ad d-rzun ass n 16 juin ɣef 6 tmeddit d asawen di lplaṣa Colonel Ɛmiruc deg Uqbu. Lplaṣa Colonel Ɛmiruc, d'après akken ssneɣ nekkini, d la place-nni zdat la mairie n Uqbu. Donc, ad d-tili ɣef 6 une remise du trophée, ad fkent taqbuct n unnat, l'accession akini. Ad d-yili umbeɛd un gala artistique, umbeɛd un craquage, akken qqaren, un craquage, wikini la jeunesse i s-yessnen, nekkni ur t-nessin ara, d lemḥareq d wayen t-ittabaɛen. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef terbaɛt n Uqbu, d acu i tettheggi deg wussan-akini ar zdat. Dɣa ma neqqim kan i tmeɣriwin, tella tmeɣra nniḍen i d-tettheggi di tama n, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad d-aliɣ ad tt-id-afeɣ, d Ɛellawa, Ɛellawa ara yecnun ass n lǧemɛa ula d netta. Donc, Ɛellawa ad yecnu ass n 16 juin akini, akka tettwalim l'annonce akini, di Greenland Park Akeffadu. Dinna yexdem yiwen un grand gala dinna, l'antenne Ukeffadu, akka s-qqaren, l'antenne Ukeffadu, ɣef 4 d uzgen d asawen. Win yebɣan ad yeḥḍer, akka tettwalim dihina, ad ixelleṣ 80000 i lblaṣa. Donc, ma tebɣam ad tessiwlem, atnan d numru ad t-id-fkan. Ma tebɣam ad tessiwlem, wa ad d-tḥeḍrem, imahat tameɣra-yakini ara yexdem Ɛellawa dihina di l'antenne Ukeffadu. Voilà d acu ara d-iniɣ, ad s-iniɣ i Lḥaǧ Nurdin, tanemmirt-ik imi tekkaḍ yid-neɣ. Ad k-iniɣ awal aneggaru, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara d-tiniḍ i leqdic-agi nxeddem akka? Vraiment, c'est une technique, elle est difficile, hein. Twalaḍ amek i xeddmeɣ technique. Tu peux faire la vidéo sur place, ad tehḍreḍ akken i k-yeɛǧeb. Mais dagi, beaucoup de technicité, hein. Twalaḍ? Énormément, mais bravo, yeɛni, c'est Nekk i xeddmeɣ. Télévision, hein. À l'improviste, mais بصح, quand même, ça va. S lexyuḍ akkit, mais Rnu-yas, rnu diɣen stufaɣ a Lḥaǧ, stufaɣ. Voilà, stufaɣ, oui. Exactement. Tanemmirt-ik, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ donc s lmuziga-agi-nni i nwulef, i d-nettawi. Voilà, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Yerna nṣubb ar yemma-s.